An gédul síos beag mé chaint sin Comhvention Bunreachtúil. Bhuaigh an Comhvention Bunreachtúil I 2012 an 100 lá de mí nullag, agus beag sé siúil ar feadh bliana amháin. Bhuail siad le chéile den 100 uair an 100 lá de mí nullag chun phlé a dhéanamh ar lasúthaithe atá molta ar Bunreacht na hÉireann. Tá 100 bhall den grúpa sin caitheamh amháin Tom Arnold, tar éis sin tá 29 bhall den Oireachtas, ceithre ball ón pholaíocht den núisceart na hÉireann, agus tar éis sin tá 66 saoránaigh na hÉireann a bhí ranathe go randamach. So beag siad ag bualadh le chéile 8 nuaire in aige an bhliain ar fad chun phlé a dhéanamh ar na lasúthe a sin. Tugann an Comhvention Bunreachtúil 10 saoránaigh na hÉireann bheith a bhfad níos compórdaí agus sim níos mó spreagadh I pholaíocht chomh maith, mar bíonn an Bunreachtúil, bíonn an Comhvention Bunreachtúil tá sé céim difriúil a thógann ón rialtas, tá sé scape amach, ní scape amach ón rialtas agus beag daoine á phlé na rudí sin, just go ná saoránaigh na hÉireann agus ag phlé a chuid tuairimí agus a chuid multaí chomh maith ag stáil se mhóra. So an agenda mégur siúla an Comhvention Bunreachtúil, beag 6 nó 7 mhórfintí á phlé acu. Ar an géadú sios, ná tá sé sin déanta hana féin an bhí se caite, bhí siad ag phlé an terma uachtaránachta a athhrú ón 7 mbliana go dtí 5 mbliana, agus b'éidir aghaidh ag an am céanna ná na toghchan áitiúil agus na toghchan Eorpach chomh maith. Ar an deireadh sios an ísfótála athhrú ón 8 mbliana déag díos go dtí ís eile b'éidir 7 mbliana déag díos nó 6 mbliana déag díos, mar bheidh na daoine sin fós sa scoil agus beidh sin níos éasca iad a aghrú agus iad a spreagadh chun bhótáil ag an am céanna. Ar an tríú sios abhreithnú a dhéanamh ar an gcóras toghcannach atá ag an ndáil, ar an ceithreadh sios 10 thuairt de saoránaigh nach bhfuil fós ina gcónaí in éireann, ina gcónaí san Astráil nó san Eorp nó fiú America, bhóta a caithfh I toghchan uachtaránachta I ambasaí na hÉireann in áiteanna eile nó in áiteanna eile I dtíortha eile chomh maith. Ar an cúgúdal sios soláthar a chur I bhaim do fósa den gníos céine agus beag mé caint faoi sin níos déanaí chomh maith. Tar éis sin lasú dhéanamh ar article 41.2 agus bíonn sé sin a caint faoi an post atá ag mná agus iad ag fannacht sa teaghlach gan iad bheith sa todhchaí. Tá sé sin anna conspódach faoi láthair mar ceapan daoine ó tá sé sin seanaiseanta agus níl na mná fós ag fannacht sa teach agus iad ag obair, tá siad ag mac, tá siad in ifig nó tá siad in manc nó in áiteag an difriúil, ach tá sé tábhachtach an stáda sin a cumáid agus chun aitheantas ceart a thug do mná ag an am céine. Tar éis sin mná a spreagadh chun páirte ghlacha I pholaíocht. Tá bhfad níos mó fearr ag ghlacha páirte chuirsaí pholaíochta faoi láthair seachas na mná, agus tá rialtas ag iarraidh mná a spreagadh chun páirte ghlacha sa saol pholaíochta chomh. Agus an ceannaíarnach ná deire chuir leis an gcuinte blasphemy atá le sunrú sa Bunreacht, is cionn atá ann agus tá siad ag iarraidh deire a chuir leis an ceann sin. So an céad mhórfinte a bheith á phlé agam ná an ísfótála. So bhís de caint faoi sin an bhí se caite agus bharrtaigh siad so beag referen ar siúil tar éis an bhliain sin faoin an ísfótála a íslú. So bhí cruinniú ag an Comhvention Bunreachtúil chun an ís sin agus an terma uachtaránachta a phlé. Now ní léinn PowerPoint agam so bheith mé ag léamh amach na statiscí. So maidir leis an ísfótála athhrú, bhí 52 I bhábhar an ísfótála athhrú ach bhí 47 I gcuine an ísfótála athhrú. So bhí sé sin deacair chun tuairimí áil amach ní raibh 3 trúr I gcuine nó I bhábhar sin an difriúil sin a phlé. So tá sé deacair referen a chuir ní raibh ann ach 100 daoine. So is kind of slice beag den muintir na hÉireann atá feicáil ach tá sé cógearr tá sé difriúil tá sé deacair tuairimí áil amach ón na statisticí seo. Maidir leis an ise athhrú, bhí trochas sa ní faoin géad ag iarraidh an ise athhrú chun bhótáil a caithfh go dtí 7 mbliana déag díos, agus bhí 10 is a 8 faoin géad ag iarraidh athhrú go dtí 6 mbliana déag díos. Ís an duine a athhrú na daoine ag iarraidh bheith mar uachtarán, faoi láthair ceapan go gcaithfidh tú a bheith ná tá difriúcht níl is go móla is agúise, tá difriúcht idir an leighean Gaeilge sa Bunreacht agus an leighean béarla. So mar is óil dúinn tá an superiority ag an leighean Gaeilge, so d'éironn siad go gcaithfidh tú bheith níos sinne nó caithfidh go bhfuil trochas a 5 bhliain agat. So nuair atá tú sa trocha
nuair tá sé sin agus caithfidh go bhfuil tú trochas a cuaig agus tar éis sé sin. Agus sa legan béir le deireann siad have reached their 35th year. So rud difriú atá ann ach ní raibh difriocht a gin fós mar is go tanúachtar go léir a bhd ní sin an á sin. Maidir leis an í sin ahrú, bhí dahad is a chuig i bhábhar an í se ahrú é a íslú, agus bhí chuig is a haon i gcuine an í sin ahrú. So mar effectar ríis tá sé Jackar tuairimí álamach, ní raibh ach ochtar bhí cúpla daoine nach raibh cín se cén í se ahrú, ní leach duine bháin nó beirt ar taobh an difriocht atá le sonrú. Maidir sin cad a dúirt an cathaoirleach Tom Arnold a bhí ag obair cumáid le concern ribh sin, agus dúirte is bóta mín le corthach beag, agus tá sé Jackar tuairimí an grúpa sin. Béidir go raibh siad tar éis an tuairimí ahrú tar éis an experta agus tar éis an fínte ar fad amach. So beagar an rialtas referan nó fiú vóta a dhéanamh chun tuairimí phobal na hÉireanna amach. Ar an dardul sios beag mé caint faoin rud simúil pósa den cúpla gnéis, cúpla den cóganis gom leiscail, agus cearta a thuairt duna daoine sin chun a bheith pósta. Is rud ansimúil é seo agus mar effectar i survey vótála le déanaí, tá 73 faoin gcéad den bhaintre na hÉireann i bhábhar an ceart a thuairt do cúpla de cóganis bheith pósta. Deir an Marriage Equality Ireland go dtugann an Comhvention Bunreachtúil seans do daoine a tuairimí a phlé agus a cuid míon a chuir amach agus cuirí láthair chun seans aáil chun an ceart sin a bheith acu. Mar dúirt J.M. Kelly sa leabhar the Irish Constitution, ní document é an bhunreacht atá frozen nó atá ag fannacht in áitéigean i 1937 mar a feictear an seo. Is document bio é atá ag ahrú chun tuairimí na muintir na linne seo a haspáint. So béidir 20 bhín nó hin ní raibh daoine ag géirí cúpla den cóganéis a bheith pósta ach faoi láthair tá tuairimí difriúil ag daoine éigean. Agus feictear é sin le rudaí difriúil chomh béidir le ban chuig a bhblin ó hin ní raibh siad ag géirí, ní raibh an stád is céine eici sa saoil feibli. Ach faoi láthair tá bhad níos mó mná amach iad ag obair chomh lennefer is chomh le sin. Tá fístape simúil agus bhís ag gaiir agus mé ag fécinte ar an fístape sin, tá sé cruthathe ag Marriage Ireland agus tá sé ag géirí comparád a dhéanamh idir cúpla den gnéis difriúil, so ban agus fearr, agus an den cúpla den cóganéis, so beirt mná nó beirt ir chomh. Agus sa fístape sin fecinn tú fearr John nó Jim an tanmatáir, agus tá sé ag siúil timp na hÉireann ag chuir cnágar an doras agus ceiste chuir an bhfuil cead agam snéad a fósa canna marí snéad. Agus deir an gach den tá cead agat. Agus tar dús ceapan tú tá sé dulgadí ahar snéad chun ceiste chuir san sin máthir snéad. Ach ní hé sin tá sé just ag siúil timp chun ceiste chuir an bhfuil cead agam snéad a fósa. Agus ceapan tú tar éis an rud sin a feiceáil, tá sé cin có seafaideach, cén fá go gaithí sé ceiste chuir ar gach duine chun snéad a fósa. Agus an sin tuigeann tú an mion atá ag daoine, so mas rud é go bhfuil John ag géirí snéad a fósa. Is féidir John snéad a fósa, mas rud é go bhfuil snéad ag géirí é sin chomh. Ach mas rud é go bhfuil John ag géirí Seán a fósa, caithfidh vóta agus refereníanamh chun aitheantas agus chun agreement ó gach duine in éireann nó fiú níos mó ná chuige faoin gcéad aáil chun Seán a fósa, mas rud é go bhfuil Moira ag géirí snéad a fósa. Caithfidh sé ceiste chuir ar gach duine in éireann, agus chuir sé mé héana ag smíanamh cén fóg a gaithfidh siad an ceist sin a chuir. I 2012 bhí breis agus bhíle partnéireach sibháilte in éireann, agus ní thugann an figúir sin san áireamh na daoine tá pósta i Gceanada nó i dtíortha eile a thugann aitheantas ceart don fósa den cúpla cóganéis. Sa cás apón a tharla i 2016 gom ar thuailise faoi an cás apón a senators apón atá ann agus an Dr. Anne-Marie Gilligan a bhí ann. Agus bhí siad ag géirí tá siad céilear feadh breis agus trocha bhín agus fós siad i Canada beag nach 10 mbliain ó hin. Agus tháinig siad go héireann is ceapan is as gáilmh í an Dr. Anne-Marie Gilligan. Agus bhí siad ag éirí aitheantas aáil don fósa sin, mar tá cead i Gceanada cúpla den cóganéis bheith pósta. Agus dúirt an breitheamh denim atá mar a príomhbreitheamh inis nach raibh an ceart agat aitheantas a thuairt don fósa sin.
Now tháinig an Civil Partnership Bill isteach i 2010 agus thug an bhile sin cearta do cúpla I partnéireach sibhialta go súil ach níl siad ar an leibhéal céine ag na cearta atá cúpla atá fósa agus níl cead sin an rud is tábhachtaí agus tá sé sin deacair thuiscint cé gur féidir bheith I partnéireach sibhialta níl cead ag na daoine sin bheith pósta. So mas rud é go bhfuil siad I partnéireach sibhialta níl cead ag amarbe a bheith pósta ag an duine céine. Is document bio I an Bunreacht agus tá sé deacair thuiscint ag na linne sin nach bhfuil na cead ag na daoine sin, mar tá siad ar an leibhéal céine a gach duine eile a bheith pósta. So béidir go feicimid beag sé sin ar siúil ar an tríú láidé ceapan agus an ceathrú láidé bhí aran an bhí se abrán an bhí se thuain chuna álamach tuairimí an grúpa sin, agus béidir beag refran ar siúil an bhblionn se thuain ní lisa go fós agus beag ar muinse na hÉireann tuairimí sin a haspáint. An trúr mhór finse a bheith á phlé agam as rud conspódach atá ann ná maná agus an stádas atá sa chlán sa cheollach agus sa todhchaí acu. Now beag an Comórtas Bunreachtúil ag déanamh Scrúdú agus Stadar agus iad á phlé article 41.2 don Bunreacht agus dearann an article sin. Go sonrach, adbhíonn an stáit go dugann an bhean den stáit trína saoil sa cheollach, cúnamh not féad fhí leas an phobal a gnóthú dá éagmhais. Feici an stáit le na cuireann áirithe nach méid ar bharthacha cluine, díasca uairsa, dul is saoir agus fallaí a thuairt dá cian sinna ina núlgas sa cheollach. So tugann an article sin aitheantas don bhean agus an obair fear tábhachtach atá ar siúlaici agus é ar tuairt aird de fáistí agus é ag obair sa cheollach. Now sa cás ealaí gcuine ealaí 1992 ihar dó IR 7 Tegan an stáit, de bhar an stádas agus an obair atá dhéanamh ag an man sa bhaile, uaireanta níl sé an ann dul amach ag obair. So tá an stát ag iarraí ag cíntiú, nach gaithí an bhean de dheasca de maidir le cuasaí airgeis dul amach agus an teacha ágáil agus na páistí a thuairt go dtí áite an eile just ar cuasaí airgeis. Mas rud é go sé ag iarraí cínte tá ceadaí dul amach ag obair ach ní gaithí sé. Now, ní haithníonn an article sin le gach duine mar dearann daoine uaireanta tá sé ag iarraí an na mná ar fad ag fannach sa bhaile agus iad ag cuairt aird de fáistí agus an fur déanamh amach ag obair agus teachtarreis gon duine ar fháil agus bheith fécintear an telepís. Sin cad a ceapan siad. Ach ní é sin atá ann agus mar dúirte an brethebh denim beidh mé caint faoi brethebh denim arís, nuair dearann sé thug sí mola don article sin mar thugann sé aitheantas don obair sin. Mar bhfuil an article sin sa Bunreacht, ní léinn rud ofigiúil ag cuairt aitheantas don bhean agus an obair fíorthábhachtach atá ann. Now ceapan mhuairm héin, ceapan ba cuardóibh an article sin a ahrú é a lasú gan é a thógann simach, mar tá sé tábhachtach é chumaid na linne seo ní hé amháin na mná atá ag fannach sa bhaile agus iad ag tuairt aird de fáistí. Mar dúirt an Constitutional Review Group i 2006 tug siad an mola chun gender neutral provision a chur isteach rud éigean mar the state recognises that home and family life give society support without which the common good cannot be achieved. The state shall endeavour to support persons caring for others within the home. Ní léinn rud ráite an sin faoi mná sa teach. Just duine, fir comáile sin, de bhar an cúlúach na míochta agus an hitsean I dtionscad léigean go háirithe, tionscad fir like an building agus rudaí mar sin. Tá fir a bhhad níos mó fir ag fannach sa bhaile agus iad a cuairt aird de fáistí agus iad ag déanamh na cuairimí agus tá mná ag obair in ifig nó in áite an eile. Agus tá sé tábhachtach an obair tá dhéanamh ag na fir comáid, aitheantas a thuairt dóibh ag an am céine. Agus beidh sé tábhachtach é sin a athrú chun é sin a haspáint, gan é a thógann simach agus rudidir be kind of vacuum go hilas go thomláin atá ann den. So tá sé tábhachtach é a athrú chun é a haspáint an difriocht atá, mar dúirt mé níos lua is document bio é an Bunreacht agus caithfí tú é a Scrúdú tríd tuairimí agus mion duine muintir na hÉireann faoi láthair. So tar éis sin beidh fir agus mná ar an leibhéal céine agus ag fáil aitheantas mar tá siad ag tuairt air agus cuairim sa teach agus is gá aitheantas a thuairt. Now faoi láthair fós níl an méid céine mná ag obair in ifig nó in áite an eile ag gomráid lena fir. Tá seachtó is a thucht
de fir ag obair agus tá 5 sa tríd a bhná ag obair in áitéigen níl siad ag obair sa teach tá siad ag obair in áitéigen eile comhaid is atá siad ag obair sa teach. So tá sé antábhachtach an article sin a cumad ach é ahrú chun é sin a haspáint go bhfuil na fir ag déanamh obair comhaid na fiú beidir nach bhfuil siad ag tuairt air de fáistí nó níl manáid tuairt air de fáistí ach beidir go bhfuil sean athair nó seanmháthair nó fiú máthair nó athair agus iad ag géirí ara thuairt dóibh comhaid agus haspáanann sé an ethos atá an rialtas ag géirí céiring ethos atá an rialtas ag géirí é aitheantas a thuairt ag an ethos seo agus spreaga agus mulla a thuairt de daoine chun é sin a dhéanamh. Beidh mé caint comhaid faoin tábhachtach a manan le afrthúntas a dhéanamh ar an dlí. So maidir leis an convention seo, tá siad ag géirí tá an rialtas ag géirí súla cumáid ar an Bunreacht agus súla cumáid ar na rialcha ar fad atá le sunú an sa. Mar níl is go an ribh duine ar beag fécintear siomh mar stupid old laws, rud éigean mar is féidir to shoot an Englishman at 12 o'clock from the Eastern Tower, rud éige mar sin. So tá siad ag géirí fáil ré le rudaí mar sin, agus álamach an bhfuil gach duine sásta lena rudaí sin. So beidh mé caint faoi collar an Corc an leinn láiriú, agus tá mar agrahór den litricha don agrahór imlína, agus tá sé antábhachtach chun tuairimí á álamach, agus chun sort platform bio a cumáid don súla cumáid ar dlíthe agus súla cumáid ar an phróiseas atá ar siúla éireann inniu. So maidir le ar feadh cúpla bhí bhfuir mé caint faoi ginmhile nó an stádas mná sa Dhálaigh, daoine ag caint faoi an cás níl is go an raibh daoine ag féiceáidir an cás faoi euthanésia agus an ceart chun bás a bheith agat ag an am céine. So bíonn sé tábhachtach na mion fointaí seo a scrúdú agus chun súla cumáid an bhuiisiid sin ag an leibhéal céine ná na pointí atá le sunú sa Bunreacht. Bíonn scrúdú a dhéanamh ag an Constitution Review Group comhaid agus iad ag fécinnt ar article áirithe, so beidir imlína bhí siad ag scrúdú an article faoi an ceart chun gaeilge labhairt sa cuairt, mar atá is go sé ar fad tá sé deachar gaeilge uaireanta úsáid i ggóthaic dlí agus chun na rialacha ar fad a fháil inmhéalga comhaid nó bheidh siad ag caint faoi an ceart chun an mbeog an breth chun an bathe comhaid nó na rudaí tábhachtach agus atá tapiciúil faoi láthair comhaid. So bíonn sé antábhachtach chun a bheith ag súil an tamar fad ar an Bunreacht ar dlithe an bhuiil siad ceart go leor an bhuiil siad ag dul leis an tuairimtá ag muintir na hÉireann faoi láthair. So ag an deir just bhhaile marrá go bhfuil sé cóthábhachtach le saránaigh na hÉireann súla cumáid ar cearta agus an bhuiil siad sásta an bhfuil mé sásta nach bhfuil cead ag John Seán fósa. An bhfuil mé sásta go bhfuil sé ceart go leor aitheantas a thuairte ar comhaid le ban agus iad ag chuairt ar sa bhaile. nó rudaí eile comhaid an bhfuil mé sásta an gceapan mé cad a ceapan tú chun páirte ghlacha is saoil polachtaíochta comhaid. So sin deir leis an cainte tá agam tá ceisna ag duine ar bheith.